Pinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na Webes na tagiktik paning init. Apisar kang pinagasabi na wet season na kita tabi, rainy season na. O yan, mga walat pa po tabi. Nasa transition kaya ano, expect na nindo yan, andaing ka paros-paros paminsan. Ta minakambiyada so sistema kan panahon. From init pasiring na sa lipot. Nagakapirang sima naman po yan, susog sa pag-asa. Webes ngunyan, fet sa 26 kan Mayo taon 2022. Kami po minarespetar na naman sa lambang miyembro kan familia kasabay dyan ang pagpagirumdum sa paghampang niya to kan kaaldawon. An mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Saint Jude ngunyan, sa gabos na devoto po kan Saint Jude. May pagkakataong kamo na makapagpasalamat lamang. Yan po baga sa St. Jude sa Lapu-Lapu. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention niya to sa barkada niya to si Mark Arvic Esplana Jr. Good morning and happy birthday tabi Mark Arvic Esplana Jr. Enjoy your day. Tingog kan banwaan po, naglalaom na yaon dahil naghali so mga dakol na nag-arantabay ka subago. Sana yaon tabi ka mo, pa-check daw lamang attendance 0961-759-0888 sa smart yan tabi. Lalo na kamong mga taga-Legazpi, Maray na Aga tabi, Albay District sagkod sa Daraga or sa Globe 0926-0156-020. Ana day ka mo naghali ha, kadakul baga ka nagantabay ka subago. Sagkod makita ng alas 10:30 tingog kan banwaan. Katuwang news team mantang kamo dyan naghanda na kan pangudtuhan. Maray na aga sa gabos na mga security guards, mga paratukdo. Nagatatrabaho, empleyo sa pribado, sa publiko. Drivers, mga paraoma, parasira. Katuwang tadyan sa luwas, si Pading Jomar sa 1st District, kumparing Jim sa 3rd District. Sa 2nd District, Albay District Area, Daraga, Legazpi, si Pading Alarmario. Katuwang si Ans Galero, si Luwens Barcena, Buda si Joshua James Bino. Sa Manibela, yaon dyan si Henry Deboy Mata. Sa Control Technical, sa radyo, sa AM Band, sa samuyang broadcast sa AM Band. Kumpadreng Nalday Baldo, ang sa kuyang padihon, the man from Dap-Dap, the home of Senyor Santo Cristo. Maray na agad dyan sa Indo sa Dap-Dap, dyan sa Jigs Baldo Welding Shop. Sa newsroom, yaon man dyan, ang sa muya pong malalauman, matinik, walang kapares. News Manager Mardela is the name. Sumada lokal, pag-abangkan mga istorya nasyonal, internasyonal. Naigo po ning epekto as in relevance sa satuyang pagbuhay-buhay bilang individual as in bilang nasyon. Sa production center, ang samuya pong anghel si Angel na Mustasa. Siyempre sa IT, sa pag-broadcast ni Mantabi worldwide via internet, online, sa DCGB News Online, buda sa YouTube. Yaon po dyan, tandem si Richard, buda si Tricia. Huha! Ako mampan sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Ray na aga tabi, dyan sa gabos sa taga Catanduanes, Happy Abaca Festival sa Saindo. Mabuhay si Gobernador Boboy Cua.
buda si Vice Governor-elect Boss Peter Boste Kuwa, buda sa hierarchy po, men and women kan lokal na gobyerno kan Catanduanes. Rainaga dyan sa mga taga-Karamuran. Kay Kising, good morning tabi Kising. Kay Cho Leo, kay Cho Belen, Chaning, buda Cha Karay. Tagabus na dyan sa kuyang mga sadiring tao, Kivilain. Kay Paitato na San Juan, good morning, buda kay Cha Pansa. May Mina na Miraran, good morning. Sa Sorsogon, good morning. Masbate Kam Sur, Kam Norte. Igitabi. Yan, diretso na kita kan sa tuyang mga pag-orestorya ha. Maray na aga dyan tabi sa mga nag-antabay man sa Saud kan Daraga. Good morning. Buda dyan sa kay Sir Ato Ulim sa Petron Tapgas Gasul. Maray na aga tabi sa Indo ha. Maray na aga. Buda sa familia. Okay. Sige di. Sana yaong kamo dyan tabi, nag-arantabay man. Kadakul baga kasubago. Sana po nabutong taman. So, nagkapira. Namumuyaman na mag-antabay man digdi sa tingog kan banwaan. Dahil man tabi nindo pagbayaan. Ano po? Sige. Kasuhapon, naiproklamar na tabi. So, Presidente Bongbong Marcos Jr., Ferdinand Edralin Romualdez Marcos Jr., buda si Sara Zimmerman Duterte. Yan tabi no, si Inday Sara. Yun na po. Yun naan, ang halato na sa natabi is yung tuma posisyon na pinag-aapod. Pagtukaw na sa pwesto comes June 30. Yan. June 30, tuma posisyon na yan. July 1, iyon na po ang pagpuon man kan sa indang administrasyon. Igo kung ipapadangog tabi sa Indo duman sa proceedings ang nagproklamar baga sa inda so Kongreso. By Congress, we are referring to the Senate and the lower house. Nagbiyo iyan bilang canvassers kan mga boto para sa pagka-presidente and vice presidente. Sinda nagproklamar ka iyan tabi so gabos na balota, mga returns, ERs, election returns, certificate of canvass, sumitido po yan sa National Board of Canvassers, salado kan party list buda senadores, and salado naman kan presidente buda vice presidente duman sa Kongreso. Sitting joint. Yan. Okay. Sige. Ang yaon duman siyempre, si Senador Tito Soto bilang presidente kan Senate, Upper House, then si Speaker Lord Alan Velasco, siya manan speaker kan lower house. Senate President, Upper House, Senador Tito Soto, and sa ibaba naman si si Speaker Lord Alan Velasco. Now, ipapadangog ko sa Indo so porsyon o so kabilugan kan pag-congratulate tabi ni Senate President Tito Soto sa nangganang ini. Taking in consideration na nagkandidato man baga pa di si Senador Soto bilang vice presidente. Yan, nag-abrasa nga ni duman kan inapod sa podium si Vice President-elect Inday Sara Duterte. Nag-abrasa sa duwa magayon, very professional. Gayunon so sa inyo pag-orestorya, day kang madadangog sa mag-inibong na lado na kung ano pa ba napatot sa dahan. Yan. Si Senate President Tito Soto, buda si Inday Sara Duterte, nagkatunggali bagayan sabi sa Tagalog, nagkalaban bilang Vice Presidente, pero pag abot duman, all is well that ends well and starts well tabi sa Kongreso. Ipadangog ko tabi sa indong pahayag ni Senador Tito Soto bilang Senate President, and makahugot kita lamang digdi nin wisdom asin magiyahan ta ang publiko para sa bako sa na itong supag para salmog baganing opinion na let us have a logical conclusion na makatabang na kita na mag-drive in na kumbaga o kaya
umabante na ang Pilipinas tabi. Let's listen to sa pahayag ni Senador Tito Soto sa iyang pag-congratulate niya duman sa dua kay President-elect Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Jr. buda kay Inday Sara Zimmerman Duterte. To our duly elected President, President Ferdinand Marcos Jr., to our duly elected Vice President, Vice President Sara Zimmerman Duterte, congratulations. You have been placed by God in this position for a reason. May He lead you into your purpose and may you live it courageously. In every step you take, may God protect you. I pray for God's blessings for your leadership, for you and your family. Congratulations. Iyan po tabi halipot pero malaman na pahayag ni Senador and Senate President Tito Soto III. Iba pa di ang impact ba yade? I don't know what you can say. Kan madangog ko ito ba matindi iligan mo sabi niya, binugtak gaya kamong duwa dyan kan kagurangnan for a reason. May rason tama baga pa di despite the adversities, the political divisiveness, the negative campaign nagaaging eleksyon, and yet ili nga guminana by 31 million votes and igwaning distansyang halawigon sa satuyang pambato kuta na kay VP Leni nanggana si Bongbong na Marcos buda si Inday Sara Duterte. si Tito Soto pierde nga ni baga siya. Ngunya nan sabi niya, binugtak ngaya kamudyan kan amang Diyos for a reason. Ang amang Diyos nagkakaisikaan Now, perform well and may He guide you ngaya sa indong pagserbing iyan sa rason na kung ano yan na kung nata ibinugtak kamo dyan kan amang Diyos. May this be the start na of kumbaga magpuuna siguro mag-turn around ang Pilipinas tarayoon na kita ikumpara sa ibang mga nasyones. Baka iyon na ini I don't know, something is happening kung kita po kin-observers. Dakul na mga factors kitang namasidan ka nakalihis na eleksyon na ini. Sagkod sa mga oras na initabi baga. Antara mo ni Senador Tito Soto, may purpose iyan an amang Diyos kung natatabinugta ka mo dyan. Sa nagiyahang kamo, tanganing mautob ang kagustuhan na iyan and masirbihanin maray an sa tuyang banwaan. Congratulations kaya sa Indo. Halipot pero malaman full of wisdom. Yan. So we go back duman sa piga para propose ta bagang kahaputan sa satuya. Kita digdi mga kababayan, what would be also our reaction sa administrasyon? Tabalikan ta na baga supiga para hapot ko sa Indo ka ito pag nagtitingog kad banwaan na kita. Adalan niya to ang magiging reaksyon ta na naman. Ta nagkatotoo supiga sabi ta na kung bako manggana an sa tuyang pigpambato na piglalaban kunta na si BP Leni, what would be our reaction now? Would it be another 6 years of dissent? Would it be another 6 years of pagparahanap na sa nakan kanudian na madali baga maghanap kang kanudian, mapagal mag-ako kan karahayan kung an ibinoto mong presidenteng nakaluwa, kung ibinoto mo sa pagka-presidente, dainang gana. Yan. So, would this be now the turning point? Dakul bagatabi hilingon nindo. Sabi man ni Speaker Lord Alan Velasco kan lower house,
buda nara Senador Mig Subiri, buda nara Congressman Martin Romualdez ta nag-joint session, kun kin observers kita, mahihiling taman ng gadhili. Since the inception kang 1987 Constitution, poon kan mabilog ining 1987 Constitution. Ining konstitusyon na sa tuyang pinagsusunod ngunyan. Day pa man baga ini narerebisar, day pa na amyendaran, day pa nababago. This is the first time na nagkaigwanin super majority na ibinoto ang mga Pilipino sa kargong pagka-presidente, buda vice presidente. So there's something siguro na reason logically and wisdom kung natataarog ka ni kadakul nagboto sa sarong kandidato buda pagka-presidente, buda pagka-vice presidente. Igwa siguro ning misyon, igwa siguro talaga ning gustong mapangyari na ang Pilipinas. Taka ito bagang mga nakalis na eleksyones, dahil nakaka-produsir ang Pilipinas nin majority. Ang apod ka nga kan mga presidente ka ito, si Presidente Noynoy gayud ito, si Presidente Ramos, si Erap. Ang arapod sa inda ko sa natabi kung si nagkaigwaman ka ito ning majority lang, ang majority, pero kadaklan sa mga nakaaging eleksyon since the inception of 1987 Constitution, anapod sa inda minority president. Tadiit sulamang kanang presidente kanakalis na mga eleksyones duman sa iyang kalaban. Na ang resulta, so political divisiveness kayto kan mga Pilipino, mainit, dibididong marhay ang Pilipino kayto sa politika. Diit ang distansya kanang presidente duman sa iyang kalaban na kandidato man na pagka-presidente. Grabe ang political divide kayto. Which ang sabi kan mga nakakahuron ta, tibaad saro ini sa mga rason kung natata dai nakakaabante ang Pilipinas because of too much politics na kung anong nangyayari kung minority president, grabe ang dissent, 6 years of dissent, 6 years of pagparahiling sa nakankanudian, never appreciating itong sukarahayan na pigigibo. Tibaad iyo ngayon ang stigma na nakakadoon sa tuya pa ibaba kan Pilipinas na dahil pa kita nakakabuhi dyan. Mako, now, ito baga, no? Pag ansarong presidenteng nanggada, dahil ibinoto kan mga, dahil ibinoto, dahil nagugustuhan siyempre yan eh. Ang pagparahiling kang kanudian, dahil nagpupundo sana sa presidente. Pati sa iyang mga secretaries, cabinet secretaries, gabos na mga statement as in policies and programs kayan, gabos yan sa paghilingkan mga dai nagboto sa nangganang presidente, sala. Gabos yan hihilingan ng diferensya, gabos yan ipupull down, too much baggage, kumbaga, excess baggage, kumbaga. Dahil ni doon narireparo, pag ang sarong persona, ang nakaluwas na presidente, bako sa binoto niya, ang sayang pagparahanap ng kanudian, dahil nagpupundo duman sa presidente sana, pati sa mga sekretaryo na i-appoint kayan, gabos nagibukan, no matter how logical, no matter how reasonable, no matter how practical, it will never be, sabi na nga ni, valid duman sa personang dahil nagboto sa nakaluwas na presidente. Arog kaayan, pinagdadaisik yan kan mga political observers. Arog ngaya kaayan ang nangyari sa Pilipinas. Now, tibaad ngaya, ining nangyari, grabe bagay, super majority. Majority president. This is the very first time, sabi na Senador Mig Subiri, buda na Congressman ining Romualdez, tasinda so nag-canvas duman eh. This is the very first time since 1987 Constitution na nakaproducer ang Pilipinas nin super majority president and vice president. Ang gustong sabihon kaan, mayoriya, dakulao na maray na mayoriya, suporta yaon sa administrasyon. Kaya ang sabi nga ni Congressman Joey kan 2nd District of Albay, kapitalon nga ining mayoriya na ini,
na ang Pilipinas naan sa tuyang gobyerno, an sa tuyang institusyon, kumusog na ning todo. In order for us to, sabi na nga ni, convince ang mga investors and the economic community na uni po kami digdi sa Pilipinas, igwanin makusog, mayoriyang suporta sa administrasyon. And this will translate economically, padiit-diit, tibaad lamang, puuna initabi, kan sa tuyang maski puro paano, paghalik na duman sa stigma ning gabat, makasabay na kita sa pagtalubo kan sa tuyang mga pagtaraning na nasyones. Maski sa Asia na sana. Di ba? O harayo na kita sa Hong Kong, sa Thailand, Singapore, Japan. Ilinga. This is the very first time na arog kainin ang nangyari. Ikadua, ang sabi pa, this is the very first time na naunambitan ta na ini sa programa ta kaswapon, gulpi nga yaso nagka-interest na magboto. Braving the clear and present danger of COVID. Maski baga may COVID, yaon, nagtiyaga, nagsunod sa proseso protocol kan proseso medical, protocol medical, mainit, biguuran, nagburuto. So there's something ngayon na nagda-drive. Baka ngayon na ini. And turning point mananggad baga ade. Well, we do not know. Kaya ibalik ta duman sa pahayag ni Senate President Tito Soto, binugtak ngaya kamo dyan kan malayos for a reason. Let ngaya guide you and makapag-perform kamo nin maray susog sa kagustuhan na rason na iyan kung natata ibinugtak kamo dyan. Bad lamang yun na inipadignan ba ko? Or we will be again going back duman sa 6 na taon na nakatudan tana. Dissent, culture of dissent, culture of discontentment. Inda, kita po ang makakaisikaan. Kita gabos, nagboto man o dae sa presidenteng iningon yan, buda vice presidente, kita gabos, ang masapar kung anong klase na reaksyon ang sa tuya na naman nagigibuhon for the next 6 years. Tabi. Adalan ta po yan. Hilingon ta tabi. At gabos kita igo kita nin sarong katuyuhan. Bottom line, mag-asenso ang Pilipinas. Pero nata sa pagtrabaho niya o kaya sa pasistema kan kagustuhan niya to na mag-asenso kita kang Pilipinas. Dahil kita nagkakasararo. O kung paano. Yan tabi. So, tibaad lamang po iyo naan makaabot na kita duman sa punto na susatuya bagang mga kamautan na parariho kita na gusto mag-uswag ang Pilipinas, maabutan naman yan, sige. So ito po, bago kita break, isunod taman ngo na so pahayag man kan kunyan ining proklamado ng presidente kan Republika kan Pilipinas. Salipot sa naman ini tanganing dai kita makuan, dai kita malagalag kumbaga igwaning synchronicity sa satuyang pagkuan pagtukar ka na istorya tayo ni bagang si Presidente Bongbong Marcos pambihira ini magpa-interview sa media. Ngunyan dumantabi sa Senado kasuhapon na paundrahan lipot na minuto man. So sa tuyang mga pag-iriba sa hanap buhay, ipadangog taman, huguton taman bago kita mag-station break buda ining acknowledge kan mga sponsors, ipapalaog taman sa rapading Jimmy na taod-taod kan mga istorya buda si Luwens na Barsena so pambihira baga ini pa-interview ngunyan po dangugunta ining pahayag man
kan pinagproklamar ng presidente si Ferdinand Edralin Bongbong Marcos Jr. Ito po. Yeah? Okay. Okay, ready? Please keep quiet. All right. How are you feeling right now? Humbled. I am humbled because for anyone in public service or in a public life, the most valuable thing you may receive from a fellow citizen is their vote. Because embedded in that vote are their hopes and their aspirations for the future. But also embedded in that vote are the trust and the confidence that they give to you to take them to that aspirational future. And that is why to have received over 31 million votes from our countrymen is as valuable a expression of trust as can be had by anyone in public life. And so for that, I thank our people. And beyond that, I promise you that we may not be perfect, but we will always strive to perfection. Thank you very much. I congratulate all of those involved in the electoral process, the COMELEC, our teachers, our BPI, up to the National Board of Canvas here in Congress, for what I can say is, in my experience, the best run election that we have seen, and that it has reflected truly the voice of the people and the choice of the people. So I am all inspired by this responsibility that has been given me. So I ask you all, pray for me, wish me well. I want to do well, because when a president does well, the country does well. And I want to do well for this country. Thank you very much. Congratulations. Iyan po ang pahayag ka na presidente na nagpapasalamat ta sa pagboto ngayon kan sarong persona. Pag ang sarong persona ngayon nagboto sa sarong persona, sarong ilihidong posisyon, kasabay ngayon so tiwala, asin responsibilidad man na so tiwala na ito pangatamanan. Yan, and ipangaji ngayon nindo ako. We will try nga bako mga kitang perpekto, pero hingwahon ta ngaya na maabot ang araw ka na estado tanganing wish me well ngaya, because ngaya if the president is well ngaya, sana ngaya gabos man maray. Ayo po tabi ana sa tuyang primerong kabtang mo na kam programa Botobot kan Palasyo Malacañang 9:38. An oras hatod sa Indokang Multivitamins Enervon. Listen to their newest song with Ben and Ben at ibalik ang happy YouTube channel now. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday, right med. Pag may check, that's the right one. The right one is Right Med. Wilkins Distilled, worth the win. So Wilkins Distilled and Paymaya. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets.
Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Pagbibili ng gamot, alagang sumpok, alagang trusted, alagang dekalidad, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. May tusok, manhid, ngalay, pananamlay. Pag may umaasa sa'yo, kailangan masigla. Excited ang katawan, pati na ang isip. Kailangan Far-Excited. Farex Vitamin B1, B6, B12. Tamang B vitamins para Far-Excited. With proper diet and exercise, tumutulong laban sa tusok, manhid, tamlay ng katawan at isip. Far-Excited. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City, Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City, kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapahappy sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik muli. Ibalik na ang happy. More energy, mas happy. Ibalik na ang happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa Uragong Bicolano, arog sa kuya. Kakaskasan ko, babanatan ko. Titibayan, paghihinguhaan ang hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang iba-ibang kulog. Babanatan ko, need makaskas. Rexidol Forte, bilis banat sa kulog kan payo. Baghat, kulog kan hawak, asin kalintura. In as fast as 30 minutes. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang Uragong Bicolano sa Rexidol Forte. Bilis banat sa abat.
Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal in all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL. D, devoted to serve you. W, willing and ready to help you achieve your success. And C, committed to make you realize your dreams. While L, living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mamshi, popshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga. Lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis. Check. Masarap. Check. At caring-caring ng bulsa. Super check. Ang non-meat shop. Mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef, or pork meat, isaw, fish, or squid ball, kikiam, at marami pang iba. Bisitahin lang ang Nong Meat Shop, main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman Embudo. Sa Nong Meat Shop, nakabarato ka na, kikita ka pa! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa
tubo ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Flemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Flemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Flemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. UNC is happy to announce that the admission for school year 2022-2023 is now open. Ang University of Nueva Cáceres, the first university in Bicol, ay tumatanggap na ng reservation on all levels, mula basic education, college, law, to graduate studies. Ang reservation fee ay advance enrollment fee na ibabawas sa total tuition fee. Pwedeng mag-avail ng low enrollment fee. Gawing future ready, work ready at life ready ang inyong mga anak. Reserve now. Hanapin si Janice sa UNC Admissions Office. May regalo para sa mga magpapareserve ngayon hanggang April 30, 2022. In UNC, experience quality education, nurturing environment, modern learning facilities, at employment opportunities sa mga industry partners. The best time to prepare for your child's future is today. Mag-UNC ka na! Aaray pero di bibigay! Heidelin Diaz po, yan tayong mandarigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghaplas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Diretsong aksyon, tapos ang sakit ng katawan. Laban lang, Alaksan! Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagkod alas 12 ning Udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mag-a-apply. Yes, sir. Kaya magbuhat? Hindi ako sakitin. Mabilis kumilos? Hindi ako sakitin. So, kaya ba ng lakas mo? Hindi ako sakitin. Next! Kulang ang puro resistensya lang. Mag-Revicon Forte. Tumutulong ilabas ang multilakas, muscle, buto, tugo, mata, at puso with proper diet and exercise. Revicon Forte! Unilab yan. Amino acids, multivitamins, at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige, okay pang linya Padingnal, dahil man nagkapurutol, sisay ang available na lang tabi dyan muna. Sa sensya na muna Pading Jimmy hata na kuan mo na so sa tuyang programa na palawig-lawig. So initial ya to pag uri-restorya, inabot kita kan time check, buda pag-acknowledge kan mga storya. Sige, okay na. Okay kan sa tuyang mga sponsors. Okay na, si pasok natin, dalawang report.
Si Pading Jim, naka-reestablish na ang linya. Pading Jim, thanks for waiting. Good morning. Yes, salamat Dabi Padi. Maray na aga mainiton sa mga dagdag niya tong bareta nagpaparalibot na digdi sa 3rd District si Governor-elect Noel Rosal. Pigiinot kini mga coastal barangay kan nakaging aldaw nasa Badian Uwas ini nagpapaabot din pagpapasalamat sa mga constituentes. Sa Libon pinag-confirmar ni Kagawad Idna Sason na siginaan na libot kay ni dahil pangani nakakasumer sa pwesto alagad visible na ini sa mga pagbibisita sa mga barangay Tabi Pade. Yan. Kan Lunes aldaw ni na sesyon sa Sangguniang Panglungsod Ligaw na pagaraman nag-drop by ini hali sa Costa, nag-drop by digdi sa session hall sa syudad kan Ligaw. Pareho kay tungso bago mag-eleksyon na pag may sesyon, yaon siya ngunyan. Tal kumista, pinagpapanindugan niya na bibisita siya dyan sa mga sesyon mo na mga lugar. Oo, ngunyan. Yun na nga nabanggit mo na natsimpuan ko maninikan panahon kan karampanyahan na nag-drop by man digdi sa session hall habang nagsisesyon sa mga members kan Sangguniang Panglungsod. And sa natatandaan ko Tabi Padi kay ito, sabi kay ni, ang Kapitolyo na yaon dyan sa Albay, proso pwesto niya na ibalyo ini, digdi sa syudad kan Ligaw. Diyan, nasa Ligaw. O tan rason, kung tamaan pagrumdum ko, na maabot anal daw, ang syudad kan Legazpi, magiging urbanized city. Iyo. Kaya naman mabuto ang Legazpi sa gobernador. Kaya iyo yan ang mga plano na initialmente durante kan periodo kan campaign period asin ngo niyan naka-eleksyon na ilihir siya bilang gobernador yaon mananggad ang presensya kay ni naglilibot sa mga pag may pagkakataon gayud natural busy pa man ini diyan bilang alkalde pag may time gayud sa nakakaabot sa mga hararayong mga lugares lalo na didi sa 3rd distrito kan Albay. Ay hali na naman sa Uwas duman sa na-mention na niya si Jing Naridrico, si classmate. So dating konsyal kan Uwas. Yo. O dyan naman sa Ginubatan, so pag-iribata sa Hanapbuhay, si Elmer na Anyon na-mentionar niya, binisita naman niya dyan. Nagpasya rin ni kay Mayor-elect Chino Garcia. Kay Chino na Garcia, Mayor-elect. Yan. Kaya, gari, maski na ito nag-post baga si Tainando Gonzales na yan. Ano nga nisto pagka move around. Yun ay ni. Iyo. Tapos yun ang mga hiling mo mga tarpol, mga streamer na partikan pagpapasalamat sa tiwala, kumpiyansa kan publiko. Kung matatandaan Tabi Padi, durante kan campaign period, digdi man ini nagkakaturog na sa Badian, Uwas, ngunyan, iyo manggiraray, sipig sa pupunan niya sa mga gilid kan na probinsya, iyo man pagkagana niya, yaon manggiraray siya sa pagbalik, partikan pa sa salamat and natural sa mga pigkomiter man niya mga promisa kay ito luluway-luwayo niya yan Tabi pagapod kan mga aldaw. Roger, aram mo kumpadring Jimmy kung kita gabos kin-observer baga duwang issue among others an ibinarabad ka ito kay Governor Albitzara sa eleksyon baga duwang issue na apera kan iba kwari buda suda inahihiling sa mga barangay nyan ngunyan ining ta si Mayor Noel baga ito kang pag-introducer niya natural nagbuburo barangay ta kay puan magpamidid. Ngunyan pigtutungkusan niya ngunyan nagbabalik siya sa mga barangay. Nagbabalik sa barangay. Yan, saro yan sa mga isyu. Sa Badian nagpamisa ini sa chapel. Yan, Pagkatapos ito bagang duwang isyu ito Pade, medyo na dipisilo na makawikaw ka ito sa grupo na Governor Al. Yan nagduwang isyu yan sa kware buda suday nahiling baga sa mga barangay. Yan, kaya ngunyan, ining saro sa mga issue, ining pagbamantinir niya kan presensya ni Governor-elect Noel Rosal, at least for now, susustiniran niya. Panindugan niya talaga. Sige. Okay, yan Tabi Padi.
Ang sa to yung mga dagdag na informasyon, Jimmy, na salita di si GB News. Salamat kumpadreng Joma at Pading Jimmy. Well, tadahan tayo one of these days yan lilibot na ni Mayor Noel, Governor-elect Noel. At pag-uristoryahan tan digdi sa mga programa niya to sa Tingog Kanbanuan, kaya kung duman sa Bicol Target pagkahapon ha. Sige, standby mo na Luwens and Joshua. Tama news break muna kita. Boda mahanap buhay din kabuan masunod pa kalis kay ni. Kayo ba ay KSB? Kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3 but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan, magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan, dito sa DZGB. Paunawa para sa lahat ng konsumidor ng APEC. Para sa iba yung pagsasaayos ng serbisyo ng inyong distribution utility ni APEC, nais po naming ipaabot sa inyo na kami ay nagsasagawa ng malawakang pagpapalit ng mga luma at depektibong metro sa buong probinsya na ang layunin ay ang mga sumusunod upang maging accurate ang reading ng konsumo ng bawat metro o kontador, kalasin ang mga illegal na kontador, i-pull out ang mga metro ng matatagal ng inactive at disconnected na mga konsumidores. Sa pamamagitan po ng hakbaging ito ay maitatalagang tama at mababasa ng tama ang kuryenteng ating ginamit. Ito po ay makakatulong ng malaki upang mapababa ang ating system loss. Ang perang ating matitipid dahil sa mababang system loss ay ating magagamit para sa pagsasaayos ng ating mga linya ng kuryente para maiwasan ang mga unscheduled power interruptions. Nais po naming ipaalam sa lahat na ang pagpapalit ng inyong mga lumang metro ay walang kaukulang bayad. Kaya't mahigpit po naming ipinapaalala muli na huwag magbayad sa sino mang nagpapalit ng inyong metro. Ang kailangan po lamang namin ay ang inyong pangunawa at suporta. Patuloyin po natin ang kawani ng APEC at aming mga third-party providers sa inyong mga tahanan upang mapalitan ang inyong mga lumang metro. Maraming salamat po. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sinabi kan Malacanang na daay pang opisyal na komunikasyon na ipigpaluwas ang Office of the President manunungod sa kun maatindir si Presidente Duterte sa Climate Change Conference na nakatalaan sa masunod na bulan sa Germany. Sinabi ni Acting Secretary kay Acting Presidential Spokesman Martin Andanar na interesado man ang presidente na mag-atindir sa nasabing pagtiripon alagad matapos magpresentar kan sa iyang report sa presidente si Commissioner Robert Borge kan Climate Change Commission day naman ni napag-urunan. Sayang ipigpaliwanag na mahalat na sa nasindanin anuman na orden na itataw sa inda asin digdi masasabutan kung talagang seryoso si Duterte na mag-atindir sa Climate Change Conference. Alas 10 na bareta, pinagsurat sa Newsroom Tarabang-Tabang News Director Edwin Peralta, News Manager Mardela, sa Technical Control Padignal Baldo, sa IT si Tricia Buda, si Richard, sa pangaran ni Angel Mustasa, ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Unilab, pagbibili ng gamot, dapat yung subok. Trusted at di kalidad. Alagang tunay. Alagang Pilipino.
Alagang Unilabian, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Himbing, gising, palit, buong gabi on repeat. I-Pampers Overnight Pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Himbing buong gabi, himbing walang palit. Pampers Overnight Pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers Overnight Pants. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na si Nunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansayin ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Ito po si Susan Roses. Ano man ang hanap sa butika, hanapin ang check ng RightMed. Pag may check, dekalidad na kayang bilhin. Pag may check, that's the right one. RightMed, 2 dekada ng tiwala at alaga. If symptoms persist, consult your doctor. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapapi sa'yo. More energy with Enervon. Ibalik muli. Ibalik na happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasig, ascorbic
Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Narito ang ilang tag-init tipid tips mula sa NGCP. Ngayong tag-init, pwede namang magtipid ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable ang araw-araw na pamumuhay. I-schedule ang pagpaplansya ng mga damit ng isang bagsakan, isang beses sa isang linggo. Gawin ito tuwing off-peak hours o yung mga oras na kaunti lang ang gumagamit ng kuryente gaya ng bago mag 9 AM o pagkatapos ng 9 PM. Kung wala namang gumagamit ng TV o ibang appliances, tanggalin na lang ito sa saksakan. Kumukonsumo pa rin ang mga ito ng kuryente kapag naka-standby mode. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading na Proxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Diretso kita kang programa. Budakan mga dispatchos dyan sa luwas, isihon ta. Okay ang connection pa di. May mga report pa kita, sunudan yan. Enot mo na si Luwens, muna si Joshua, paki-restablish ng mga linya ninyo tabi, ano? Good morning kay Pading June Pitero ha, dyan sa Lapu-Lapu, kumpadring June, maray na aga tabi sa imo kumpadring June. Buda dyan sa tuya man na barkada sa barangay San Roque, mga barkada ta dyan sa San Roque. Good morning tabi sa Indo. Nasa linya si Joshua muna. Joshua, good morning Joshua. Yes, good morning Sir Pio, good morning sa mga paraan tabay. Para sa mga dagdag pang impormasyon niya na pagkaaga, napapakagaw na sana sa payo ang ibang mga motorista pag maagi digdi sa porsyon kan Duterte Highway dahilan sa duwang poste ng kuryente na nakabalandra pa sa kudngunyan sa tahaw kan Tinampo dahilan paraan mga motorista asin iba pang mga bihikulo maka-eksperyensya nin inconveniente. Ang sitwasyon kan Tinampo, 4 lanes tabi ini Sir Pio, tapos sa tahaw, igwanin dit na burubakontod, tayaon duman so nakapwesto sa mga street lights. Ining duwang posting ini kan kuryente, nakatindog mismo sa tahaw kan right lane, dahilan para sumadit-sidit ang agihan kay ni. Ang problema digdi Sir Pio, taday lamang nin barikada o warning sign na matao lamang nin alarma sa mga nagdadangadang na bihikulo. At ako na medyo marabas-rabas ang padalagan, asin na medyo mabasod-basod digdi, medyo mahalas ang Tinampo, may posibilidad na salpokon ang mga posting ini. Kung kaya dara kay ni Sir Pio, pangapudan sa Department of Public Works and Highways o DPWH Regional Office 5 bilang implementing office kay ni. Kuta na matawan man ininin marikas-rikas asin maninigong aksyon, tanganing malikyan man lugod an ano man na posibilidad nin insidente sa naunang bitnan nyatong lugar. Ara mo Joshua, an istoryagaan, sobra 10 anyos na yan sa bilog na Pilipinas. Kaito pang patapos nagpunan patapos ang turno kaito ni Presidente Noynoy Aquino tabang ang kimahal na Diyos. Sigyan na arog ka na circular kan istoryang iyan. Totoo yan sa bilog na Pilipinas. So mga pinaghidali baga kaitong mga highways na pinadarakula ta subudget kan kaito pinaghidali na magamit ta kung day magamit day may implementar ibibulta sa kabankan gobyerno. Sa kaidalian ka na matapos ang proyekto, so prosedimento na dapat nagibuho na maklear ang gabos na agihan, day nagibo. Kaya sa kudsangon yan, existido yan. Kaya pati ang problema, nakangara na sa Duterte, duman naman nakatakod, so politika. Butong na naman sa Duterte, pababa, tabi Joshua. Hi na si Joshua. Yun yan. Poste yan. Digdi sa Ligaspi, gamangkaan. Talagang
problema yan. Day papagal yan na mangyari. Nasa taho kan tinapon mga puste na yan. Joshua? Roger, tabi, Serpio, yan ini sa right. Yan. Nagpuputol-putolan ang signal mo. Sige, tabi Joshua. Okay na tabi Joshua? Yes, tabi, Serpio. Yan tabi, mga impormasyon na lidig sa luwas, ini tabi si Joshua Bino, DCGB. Iyon ang makulog na porsyon kan Kahit paano, i-dissectan istorya. Kahit iguaning dakulaon na pundo na pinag-alokar so past administration para sa yan baga sa mga highway nahiling nido AH Asian Highway. Ang Pilipinas is signatory ang Pilipinas sa kasunduan kan mga nasyones Asyana na i-ready ang infrastructure ta may koneksyon ini sa ekonomiya. Taan na ekonomiya tadigdi sa Asya, interconnected na sa satuyang pagtaraning na nasyones sa Asya. Iguaning kasunduan na sa mga infrastructure, ining mga, when we say of infrastructure, ining mga tinampo asin iba pa, dapat ready na mag-akomodar kan mga maralaog digding bihikulo hali sa ibang nasyon na makuha ning produkto, makuha ning raw materials, ma-deliver ning produkto, at least sa mga national highway, darakula. Saro yan sa kasunduan. Kaya baga dyan sa pag nagbabiyahe kita, may nahiliba kita dyan AH26. Yan. Asian Highway 26 ang gustong sabihong ka yan. Parte yan kaso napagkasunduan kan mga nasyones Asyanas na padakulaon ang mga tinampo taigwanin hururon ekonomiko so mga pagtaraning tang nasyones of which the Philippines is a signatory, participante kita dyan, i-ready sa tuyang infrastructure. Magkakaigo kita ng free economy digdi sa Asya. Pipa-ready yan na pagkasurunduan kan mga nasyones Asyanos na mga ready ang national highways na mag-akomodar ng darakulang mga bihikulos, mahiwas, 4 lanes, 8 lanes, 6 lanes, nga tanganig mapreparar sa pagbungkaras kan ekonomiya. Ngunyan, nag-alokar man sa Pilipinas nin budget. Panahon pa kay ito ni Noynoy. Grabe ang ipinag-alokar na budget. Nya sa sa tuya sa Pilipinas, igwanin na lay na pag ang sarong departamento di gobyerno pinag-alokaran ng budget sa irarom kan General Appropriations Act. Taon-taon baga nag-alokar ang Kongreso uni man ngayaan budget nindo DPWH, DA, DepEd, Depensa Nasional, gabos, uyin ang budget nindo. Ngunyam, sa mga departamento na naalukaran ng budget, igwa na nila nakaprogramang patrabaho. Pag dai mo yan nagamit, susog naman sa rules, susog sa satuyang mga layes, anday nagamit na budget kan sarong departamento, dapat ibuelta moan sa kabankan gobyerno. Yan, okay. So Pilipinas ka ito, patapos sa turno ni Noynoy Aquino, saka man kita nagpirmahan ka itong sa ining sa Asian economy. Yan ang mga highway na yan, baga, yan. Di binuhusan ng tudong budget ka ito, tanganing makakupar kita duman sa obligasyon tang magsunod sa tratado na pinirmahan kan Pilipinas, budak kan iba pang nasyones Asyanos, manungod sa ining free trade gani na yan. That includes ining infrastructure projects na yan. Kaya, implementar sa na kayo implementar so DPWH nin projects in mga road widening naan, patapos na susturo ni Noynoy, patapos naman so fiscal year. At kunday magamit ito, ibabalik sa kabankan gobyerno. Sayang man kandilin siya. Sayang man kandilin siya. Kan SOP o SOP, kan porsyento o kan porsyento. Sayang man kan proyekto, I should say. Kaya iyon ang nangyari. Igwan ng prosedimento, igwangan ini mga kahoy baga dyan na inagihan baga, nasa tahaw kan tinampo. Sa irarong kan prosedimento, so DNR, igwan ng pigapasunod na pasistema, kung paano mo yan puputulo na kahoy, kung naagihan ng tinampo, igwan ng pasistemaan. Dapat sumaputol kaan, igwan ng ready, na pang tanom na kahoy na ang sarong kahoy depende sa klase igwaning kasalidang 10 o gayud sang gatos na kahoy ang itatanom kan kontraktor na nakakontrata kan tinampo na maputol kang kahoy na iyan.
Kahoy yan ha. Yan. So, sige, i-implementar ang patinampong yan. Sayang man kang budget. Ba't ibalik sa kabankan gobyerno patapos sa taon? O, yun ang nangyari. So, mga poste naman kan APEC, mga poste kan mga telekomunikasyon, inaragihan-an, basa sa na matapos, yan na tinampong-an. Bako, iyon sa resulta. Tayo na, ang sarong poste nin kuryente, buda sarong poste nin telekomunikasyon, kung hahalion mo an, tedious process. Gulping susunod na prosedimento. Mahanap ka kan sa salidahan na tutugdukan kan poste na bago, pribadong lugar, pribadong propriedad, makikihurong ka duman, babakalon mo ito. Kung ano-ano pang mga administrative na mga requirements, haloy yan. Kaya, pinorgo na yan, simento sa nang simento. Kaya yun, ansag ko nyo yan, arog ka ng sitwasyon. Ang problema, tangingaranan na Duterte Highway, o yan na, so attribution kan kapalpakan sa administrasyon na naman na ini. Iyon na naman sa insinuasyon, kapalpakan na naman kan administrasyon na ini. Mariusep naman, o. O yan po ang katotohanan kaan. Sige, si Pading Jomar, dumang kita sa 1st District. Pading Jomar, good morning, please go ahead. Salamat pa rin, Pio. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, ipagpapadagos ni Mayor-elect Vice Mayor G. Capos Bilo kan malinaw ang ongoing na rehabilitation, repair kan Municipal Hall kang Banwaan kan malinaw. Ini sa ibong kan nakatalaan na pag-implementar man kan dakulang proyekto na nagkakantidad ni 70 million pesos na rehabilitasyon man kan kaparehong edipisyo sa mga maabot na aldaw. Sinabi ni Capos sa pagkikipag-olay sa DCGP News na mas kinangani ang presenting gobyerno lokal kan malinaw nakapag iskusar nin Fondo Nasyonal sa paagi ni Congressman Lagman na 70 million pesos sa paagi man kan DPWH na pag-rehabilitar, reconstruct kan Municipal Hall o municipal building kan malinaw na nadistroso ning todo kan nakaaging bagyong Rolly ang presenting papakaray kay ni na binadgetan nin 7 million halik sa lokal na pondo iyuan sa iyang ipapadagos sa iyang lininaw na ang proyektong hali sa lokal na pondo na 7 million pesos kan lokal na gobyerno kang malinaw, iyo ang nakakonsentrar sa interior kan mga opisina asin bako sa kabilugan na edifisyo kan municipal building. Kung kaya dahil man masasayang ang pinagigibong niya na patrabaho na pinagpuntuhan ng 7 million dahil ang antig papakaray ka ini, iyo ang mga interior tangani na magamit na ang ibang porsyon kan municipal building bilang mga opisina kan lain-lain na departamento kan lokal na gobyerno kan malinaw ang nagdadangadang na 70 million worth na proyekto iyuan sa kabilugan mismo kan edipisyo ang gigibuhon kung kaya daiman maapektaran ang pinagigibong interior. Sinabi ni Capos na diretso gabusan program ang mga proyektong ini napigiling niya magiging ikakarahay kan kabilugan kan munisipyo kan malinaw. Roger. Katabi pa rin Pio ang mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa report hali man dyan sa Malinaw, Premier Distrito Katalbay. Good morning sa gabos na kantabay mantabi sa Premier Distrito sa pagikan sa Muyang FM station dyan, 106.9 WGB FM. Lalo na dyan sa Tabaco. Pwede na padignald. Ayan, pwede na nga yan. Tanganing okay ang commercials natin. Maakomodar yan. Makapoon si NMR tulos-tulos man. Salamat kan sa ito pag-antabay. Amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.